alati on midagi perses, noh. Selles mõttes vahet ei ole, noh. Ma ei hakka ilustama, et sa võid ju nii palju tööd teha ja nii palju enda kallal nagu tööd teha ja olla nii heas faasik üldse võimalik olla, aga alati on midagi perses. Alati tuleb millegagi tegeleda, vaata. Ja tegelikult see on hea, sest mõtle, kui me oleks kõik oleks hästi, noh. Võits igav oleks tegelikult. Väga igav. Probleemid on nagu keerulised ja sellised, kuidas ma ütlen, tekitavad palju pingeid ja asju, ja, aga samas ilma nendeta ju me ei oleks ju ka, me ei saaks areneda, me ei jõuaks nagu oma parima versiooni ja ma arvan, et need probleemid ja asjad on vajalikud, et ei saagi elada mingi luulu ja fantasy maailmas, kui kõik on hästi.